Pakala icok tacak kia buru. Mika berarti munik bini ing lebur pengajian tandana ketetang ni kebiri orang ngajari entoki ya kok. Jadi makanya pengajian termasuk dua lintas manusia dan induk. Ada sikot lain di sunnah ni kamu. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon ngaji ki. Ngaji dimin. Kenapa? India. Lani ka acara hall guru. Masa kiai sete kirimi lagu India dia. Benih tak oleh anyanyi yu, tapi mun acara pengajian ni ka masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlah. Wa qala aydan walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Shadaqallahul azim. Ulama'una al-izza wa masyayikhuna al-ajilla, ajunan semulja Kiai Haji Ahmad Nawawi Abdul Hannan, dek salerana beten kaula sangat amulja aki beten kaula ta'zimi, ajunan Kiai Hasan, ajunan Kiai Ramli, ajunan Kiai Zainal Syafi'i, ajunan Kiai Syail Syafi, dan setuju para kiai, setuju para guru sehadir. Nyuun sapora tak bisa nyebutung situng karena terbatas pangauning badan kaula. Namun meskipun badan kaula tak nyebutung situng, sedikit pun tak ngurangi ta'zim dan hormat dak setuju seampun alengki. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, kepala desa Ketetang hadir di tengah-tengah kita yang kigak dinto Bapak Kelebun Hafidh beserta jajaran. Tercukan secara istimewa hadir di tengah-tengah kita Bapak Mansur selaku Kapolsek Kuanyar. Juga saya hormati dan saya taati sahibul dakwah wa sahibul manzil yang mulia Kiai Syarifuddin beserta jajaran majelis keluarga dan setuju para rabu hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat. Tahu muslimin di meriah. Alhamdulillah bini kapi.
Berarti ketetang ini kebanyak jandana berarti. Teni serah laki ngeruang ket nyelket di bun bara. Ni serengki kan tak tega kakek laki. Saya nggak ikut rembung kaleng kak. Alhamdulillah. Eman gak diman pengajian pasti dominan bini angkapi seentar lagi. Aslinya beni laki tak antar kalang ada. Jadi bini lah ada sehingga laki tak nemu kenengan. Oh tak benten saya laki lah bergelak king mun saya laki ni kedateng pah tujuk ya ada kapan si bini dateng pakun yusir negin buruk iya jutang kaca jadi grupan bahaya kapi ni kan apa nak boleh karo kek laki kasah saya ceramah amun tak ikawal kapol seki puri pakemet bi janda di bundis saja kan lah untung saya dikawal Pak Mansur lah ikawal kurang dicii pakai laki ya pakai Pak Mansur lagi buru padahal kapolsek ni kereng tegas gera pun abu lecak tu pun ibu-ibu di saja pakala ecok tacak kia buru mereka berarti munik bini ing lebur pengajian tandana ketetang ni kebiri orang ngajari entoki ya kok jadi makanya pengajian termasuk dua lintas manusia dan induk ada sikot lain di sunnah ni kamu. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon ngaji ki. Ngaji dimin. Kenapa? India. Lenika acarana acara hol guru. Masa kiai saya kirimi lagu India dia. Benih tak oleh anyanyi yu tapi mun acara pengajian nikah masjid mun acara nikah hol guru make anyanyi cek kirimi lagu make nyanyi benih lagu India nyanyi saya mengandung nasihat dia. Masa ring sete kirimi India kirimi aing boy demak ambian kami anak apa je pasang adi kanto sambian oke harus segelangkong tikan may kala boleh saya berikut oh keng ibu kaagina aningi sabu aningi kala boleh sambian si segalangkong nah panai perkembangan segalangkong nah anika Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin kula mangken karena Kak Dinto adalah alumni nggih acara Haul Al-Maghfirullah Kiai Haji Hariri Barmawi dengan ibunya ya Haji Khairiyah dan gula mungkin bahasanya lebih fokus meskipun mungkin juga ada acara Isra wal Mi'raj tinggi jadi makle ajunan sajen mantep makle ajunan sajen asampung dek para guru ben kiai sehingga kaula ben ajunan bakal dadi orang selamat dunia akhirat amin. Haul itu pada dasarnya haul itu tujuan maksud ibadah aki haul nika untuk adu aki orang sesete makle sesete nika salah cuman permasalahannya mungkin nikah ke Hariri ben ibunya Khairiyah nika mun kula anu bisa nyakseh dan gula nyakseh Kiai Hariri dengan ibunya Khairiyah ini kampun selamat ampun nggih beliau ini kampun selamat justru saya beter saya hadir itu kau tak selamat jadi makin nikah orang sekilo itemu cek selamat atau aki selamat orang sila selamat pada ben atah lili nak kanak kini mati
kan temen bedenak kanak kini mati tahlili kan ki emi intaki sapa ora astaghfirullah li ahlil kubur padahal saya mati tak andi dosa saya nyak dosanya saya tahlil juga jadi makin nih cerita nah orang saya banyak dosa nah anyu onaki sapa ora orang saya lo andi tu orang saya kalau itu mau selamat jak pun tenang atu aki selamat orang saya ampun salah kan sedikit makin dega lah inilah yang akan menjadi pembahasan kita pada kesempatan kali ini jangan kemana-mana karena saya juga tidak akan kemana-mana apa nyanyiin apa nyanyiin apa nah, India boleh cek lagi boleh mau acara haul nih kemakai nyanyi cek nyanyi India nyanyi saya mengandung nasihat ki contoh nih gini cek sampai tika lupa dereng tua bini na mulai eka kandung sampai sanunto dewasa hamtum java hunggi ada ngalto Indiana coba pancing biar yang dina dia hahaha Allahumma sholli ala Muhammad laki hari ini kalau jelas selamat anapa kulami bengalnyak saya ke hari ini jelas selamat tore pada situng dabunan Nabi Muhammad kanjing Nabi dabu senika idza matabnu adam in qata'a amaluhu beng galak gitu idza matabnu adam in qata'a amaluhu illa min thalathin mun bada orang berak lauk mate kata orang berak lauk ki mun bada orang berak lauk mate ota bereng murdaja mate ota beberak daja ota betemur lauk cukup beda kabeh kan mun badareng seta amalani ka peka kecuali telok ni kasih tak peka orang nga seta telok ganjaran pakun akili da orang sampun seta situng sedekatin jariyah sedekah jariyah tinggal mungkin untuk inuman kanto tak usah lihat aganggu ni kamu seni kartu aganggu ni kan bila sengaja gula tolong kata ada cabok tak ada bekto nabi selar kalir ni pon kalak digaya pon pon sekelangkong pon cukup kamu ki egeren boleh deki tak ngaci boleh ni kan oke dia tak ganggu oke pon bahasa bek tak lemah pon tu deh pah talek ini kan boleh tak apa dia boleh Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad jadi orang mati ni kak setelah jariah ni kebi ulama ahli hadis ERTE ay al-waqfi seenya mi sodako jariah ni kebeni sodako biasa kesah benih piana beri kajatem benih piana beri karing miskin benih kasah sodako jariah nah apa sodako jariah al-waqfi waqaf sampian andi tanah na kebai masjid sampian sedah maka masjid ni keselama yang kui ibadah kencerna akili kasih andi tanah Allahumma sampian gak dintu andi tanah isom pengaki ke ponduk sampian sedah ponduk ni keselama yang kui ngaci kencerna akili kasih andi tanah amin sampian andi tanah na yang kui kebai jalan umum bi sampian tak jual kebai jalan selama orang lebet jalan nikah kencerna akili dak kesampian Allahumma wan rumah nasi buru mangkan apa sedekah jariyah ni kebeni kor sedekah tapi wakaf tanah kebai masjid wakaf tanah kebai pondok wakaf tanah kebai madrasah tanah nak ibaki untuk kebai jalan yang kui bi orang maka kau le benajunan make setah kencerna dari masjid ni ke akili kencerna dari madrasah akili kencerna dari jalan akili ke seandi tanah leku leben sambian ni kira fikir di lembab masalah ni kan ada andi bersandi tanah ke masjid
Ada cek pente sombongan masjid cerek tak beri tin aja cenggang pada cereng cermat sedekah jariyah tung nih kah kula tanya masjid nih ke seabina ke Hariri cepon bu berarti tanah nih kah tanahnya ke Hariri lembek nih kah bi ke Hariri ke bayi masjid nah. Apa yang keton bulan gentengan asli nako hah glowing ih kamu gituan aku kan malu sebel deh pon teti kulaban sampian ni kamun mate ta andi saya nyama sodako jariyah ke Hariri andi kenik ke saos selamat napa tak selamat panbek to kenceran akili ke Hariri pecran apa tak pecran bu mon dapat keng ever taki kulaban sampian ke Hariri ni ka ilm kopur bani karo celep kumikil panbek to kenceran akili hadirin panbek to kenceran akili ni ka kerja benontong bener. Jadi saya kocak sodako jariyah nikah benih sodako biasa benih yang beri kajatem asadaka kajatem ada beri mari kasah keng orang se wakaf masjid orang se wakaf madrasah orang se tanah yang kui ke bayi jalan pah bi sampian tak jual ke bayi jalan mungkin tang tanah kepertu ke jalan kuyang kui biko ewa kopakina atau biko esedi akina ke jalan setempian tanah na se yang kui jalan orang lebet pun orang lebet kencerna akili kasih anjik tanah kejak benontong bener keng tepak kering ketetang ni bah beda orang mun pah beda tanah tepan ni pelebaran jalan cek mun tak ibeli tak ibeki jahaha hampian saya kocak bener iya mun tak bener kocak adina aja kok beres embian mun andi tanah pah tanah tepan ni pelebaran jalan cek beki kapi mun sampean tak andi tunya pole keng cek jual kapi bu jual keng cek jual kapi ke bala le tang palatang tanah tepani pelebaran jalan jelok apa ke bela ke kelebu nah bikok tang tanah aja bikok jelok ibe kia kapi keng tak jual kapi dari bun timur ke barat jo bikok jual lerek berak sekotak jo tangan dik jual itu tiaki na tang wakaf otabe musabbal otabe tang bagian le tanorok ke jalan sekemahuk ajuah semeter kali semeter jo tak apa le beda tanorok ong tetimbian mun ki andi tanah semeter kenengi jalan kencer na akili kesampian ya, tapi jalan yang semeter benih pahakili santak nyap-cap kencer naga makin nyap-cap mun noleh makin kan secap-cap mun kenceran hahaha iko sing agemi bi Allahumma sholli ala Muhammad mangkana nikah kula banajunan saya jelas ki selamat nikah atu aki orang saya ampun salah me temu je selamat andi sodako jariyah tung ke Hariri ki saya nomor 2 ke Hariri ni orang ni kenceran akili kelum kopur au ilmin yuntafa'u bihi ilmu se manfaat napa ilmu se manfaat ke Hariri lambek toman ngajari asolat ke ajunan ke hadiri toman ngajari Quran ke ajunan ke hadiri set ajunan asolat mi asolat ya ciri ke hadiri lamba Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard keng tak langkong lagu ni kalambe kalak ngangkui lagu ni kanak-kanak kini mak le apal keng mun ngaji cak bah ngangkui lagu nikah orang kan banyak makin ngaji bah lagu nikah sayang kui sing darusan roh nikah nyaman lagu cenah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim reng lebet nyampit hayya lagu aja lagu cenah maka saya baca Quran mun lagu na lopot sing ngakiro tak sepak bu pada ben seran reng mateh coba dari ngakiran temen bereng mateh apa renguning dek satujana masyarakat ketetang inna lillah
segini ngaki merengis kan gi. Padahal saya baca ayat, padahal saya baca Quran kan segini ngaki cek ke bulu na kolek. Tako arapah lagu na lopot. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Mata aku sing ngaki karena lagu nikah lambek lagu na sampian kon mata konianang mun tak lumngit dah. Umbian lambek mun anang tak lumngit dah pang pah pukok gelem sarong pah amunnya di dalam. Baung. Baung. Makin baik ke bayi lagu. Inna lillah. Ya tak kok segini ngaki cak lagu na jerengkong saya yang kui je. Mun mancing cacen tu aku ni. Lagu na salah maki saya baca Quran mun lagu na lopot ni kasih kaat ni kada bang lain tu. Makanya hati-hati lah maki macam solawat. Solawat saya baca keng mun lagu na lopot kak dintoh lo khusyuk orang. Ya Nabi salamun alaika. Orang je benih ingat ke kanjing Nabi, ingat ke Ayu Ting Ting. Lagu na lopot, tapi pala dikir, ngangkui lahja dikir ki. Ya ibadallahi jiddu rubba da'in la yuraddu la yaqumul layla illa man lahu azamun wajiddu. Allah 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 ma lana maulan siwa Allah kullama nadaitu yahu qala ya abdi ana Allah. Ati kan senerema khusyuk kan ki. Adikirlah jangan cocok kalau bendikir. Contoh ya sayyidi ya Rasulullah. Nikah dikir lagu naki cocok ke ati ro. Mata ko ongku nambai khusyuk ongku. Terkadang selala lagu na lopot esen naki ni benian. Kan beda makin lagu waktuku kecil aku tak. Tepak ke lagu papaan tak kaya je. Njek siapa sih ngarang? Temung kok sing ngarang tok-tok cetak kabi kok. Waktuku kecil aku tak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil ku kira pentil tak taunya sutil. Ada agak grup sutil lah. Aduh. Waktuku tolol aku tak tahu yang nongol-nongol. Ku senggol-senggol ku kira botol tak taunya pentol. Pentol. Aduh lagu apa aja kok. Siapa sih ngarang dia? Labubu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kiai nikah andi sedekah jariah. Nomor 2 kiai nikah andi ilmu semanfaah. Lambe kiai toman ngajar bejeng, toman ngajar ngaji. Alumni abojeng kapi, alumni ngaji. Setiap sampian asolat kencerna akili ke kiai nikah. Amin. Setiap embian ngaji kencerna akili ke kiai. Amin. Epakwa banyak kencerna kiai nikah dari masjid akili, dari alumni, dari santri akili. Bahkan nomor 3 awwaladin solihin yad'ulah. Kencaran sepakuna kili kau orang mati nikah mun bada keturunan bada nak poto potra napas ngahole atu aki kiai hariri ngaku nge potrana sampai mangken kak dinto pakuna atu aki
ke Syarifuddin ketimangken pah abedaki acara alumni abedaki acara beureung ngibik ke Syarifuddin ki atua aki mangken salah di masjid nikah genceran oleh salah dari pengampian genceran oleh pah mangken ki kirim genceran ke Syarifuddin selamat napa tak selamat selamat napa tak selamat selamat ke Syarifuddin pertanyaan nah mun ke Syarifuddin ni kala selamat mi ki enyo onaki selamat di embian mangken maki enyo onaki selamat kan ke Syarifuddin ni kala cek selamat tala tak kurang genceran sampean maki kirim genceran sampean miki atu aki hadirin kula benajunan mangken anyo onaki selamat ke hariri ni kepada ben asalamatan masjid kan tu beda salamatan masjid beda salamatan masjid ki mun beda masjid pah selamat ti tengki masjid mi selamat ti kula lo teman mangki beda masjid masuk neraka masjid ni ka ada saya masuk neraka mi selamat ti salamatan masjid ni ke beni masjid seenyo onaki selamat tapi jamaah masjid kalaban asalamatan masjid manter noro masjid selamat sampai ke akhirat pada benajunan sampean mangkene ke hati kata beni anyo onaki selamat kiai hariri kak dinto ampun selamat mi enyo onaki selamat kula benajunan ken ngampung selamat dak selamat ke hariri amin. Teti mangkene ke beni ke hariri saya foto ke alumni saya foto ke hariri jelas pada ben selamatan masjid beni masjid saya enyo onaki selamat jamaah masjid semakle selamat mi ajunan atu aki ke hariri beni ke hariri semakle selamat ajunan ni kala cepon kelak debuna kiai Ahmad Nawawi Abdul Hanan benis orang si abangga aki kiai tapi saya kabangga bi kiai si ontong nikah beni orang si ngaku santre tapi saya aku santre bi kiai mun karo ngaku santre make kula tahu kula santre be iya aku kan ni kalau embian sehadir ni ke iya aku santre nah mun la aku santre maka pecre ni bisa yampung ngaki budian amin pecre ni bisa yampung ngaki ontong bisa yampung ngaki kan beda lagu nah ngampong ongku paratuna deka ajunan ongku ngamponga kan beda lagi bina kana saya yoba ngamponga lakena iku apa ceng laki je oleh yang pongaki ha sing odaan mun beda mo yang pongaki na kok wala beda ngampong mah ayo pa umrah gratis beko pasaan re pahaborong dua syarat tamun tro umrah gratis situng janda nomor 2 siap ecap bibi bini kulit setua honjak burung tak daftar borong cek lagar da ireng bini aja mun laki na yampung naureng tak ibeki ki aning mun pian ngampung kalaki naureng iya peringatan pengumuman ibu-ibu mun sampian tak anda empian ni kalaki na yampung ibi oreng mun empian tak siap emadu mun empian tak setuju dak ke poligami tak langkong mun laki na tatangga na cek pun tilpun reng bini aja mun kan poligami aku tak mau jikalau lapal kabeh lagunan aning laki na orang ipagemet saya telepon boleh ke alabon cok bening kok sinilpon saya laki nilpon ka ada maki saya laki sinilpon ka ada mun landi bini cok lajan nih sapora ka empian landi bini cok pun teleponan ka gula iya lek kok magi andi bini cok kok karo libur ka kakek lek pokong acelak sambil akacang ngala odeng ilmu peteh mun melak pedeng emat tekeng mun medem beda iya teh jawab bimbian sapora ka melegengan ke pasar lempong pamule na libetetian tak nyaman andi laki ngampong penarin atik dentean cak kopak embian saya kocak dia wahahaha becik kok nyaman di ngoreng ceremet kok nyaman mun di ngoreng kok
Benih bulan di ngoreng buk. Keng bulan atau orang rang ding tibir lah benar deh. Tedung atau mau jaga na tedung atau mau. Jadi bulan atau benar deh ontep. Iya. Embian kalak makin entar tak keng bulan benhulin ya sintang rang atemu kan. Kula pun pengajian compo aja orang ada entar buk. Siapa ceramah holil boleh kok. Bandok nak ibu-ibu pak entar kabeh. Mbian sentar je benih niat ngaji keng penasaran. Siapa sih lo tahu? Jak gula ban lebat pak kotok iya kene ongku kok. Jak jeling bungkana. Bungka je mun kene. Niku buana. Niku buana. Buana semangka. Semangka kan ni kini. Keng buana. Semangka. Kondur punggana. Keng buana. Labu, langker, terong, temon. Kini kapi juga. Tek kuat cum kujok pungka acem. Buana ngak dia. Acem. Biar nak beli boleh kan? Harap ya. Oh, tak kira. Mbah janda sing ngecok gula janda sing norok ke rumah benih gula sing norok janda macam on pina cak unjuk rasa bu ya apa jang kok niku cemengkok tibi bu mi bakak ke segeridu tatang keje nakar de iya tatang aja di kuding tibi kok munding tibi apa na boleh etengku make pergemar apa macam kula niku jam ribeni kay ngambua keng niku jarum mata kok mate maka nanja aku lidahnya boleh mulai kadang benar Allahumma sholli ala Muhammad bon tori beli boleh ngaji boleh ke hadiri selamat napa tak selamat bajra napa tak bajra ma enyo onaki selamat benih ke hadiri se enyo onaki selamat hakikat takaula ajunan ken ngampung selamat ke hadiri amin manter iya kuas antrenah amin hadirin ke hadiri ini kemudian sampun masuk surga bi malaikat etahan dak gadi ma ke hadiri kula masuk surga cak kula oleh kiriman di masjid oleh kiriman di alumni dan kula bi nak foto ki itu aki kula kenceran banyak kula masuk surga pah bi malaikat tahan dimin kiai cender masuk kiai pola beda santri saiki beegi kiai pola beda alumni saiki beegi pola beda tatangke saiki dawuna ki hadiri bu banyak muniki bakapi malaikat hatta walau kanu adadatan nujum make pada ben bitong na bintang ilangi mun sampean kesokan ki bakapi kiai ajunan sahadir mangkene kemudian bekal iki babi ki hadiri swargana Allah amin dan kuda ke ngakat tengok mbian budian selamat saya ngak mun pian selamat mun kula tade koni keluar kula kating sampean sing ngajak ketek mun pian selamat holil yasin tade sariaki keluar kula mun kula selamat sampean tade sampean esaria bi kula mun pada tak selamat pada cek cungre sarian ya dem mun pada poton yu keng insyaallah selamat kabdi Allahumma insyaallah bejre kabdi Allahumma alhamdulillah orang ketetang orang berek lauk orang berek dejah ben sekitar mangkin nikah hadir bahkan sampian sombongan mun parlong ki sombongan iya oh alumni oh selain tak nyumbang keng berkat ngalagi ini salah tak nyumbang berkat ngelak gendelok njok setunggal
Setunggal mun telu kali. Setunggal itu telu. Ngambil mana setunggal loro. Ih sebel deh. Cowok jenengan. Coba. Hah? Oh janda. Oh janda. Toles 0823. Hah? Lanjut. Ingat tang bini kakek. Ampun ngucap lanjut. Kenapa? Napas elang. Allahumma sholli ala Muhammad. Teti kula benajunan mangken nikah secara hakikat kak bintoh king ngampung salam bedek keselamatan ke hadiri man terepek tak abudian ia akhirat amin terpada selamat kapi amin terpada pecera kapi amin manter kaula benajunan budian epek tah sareng ke hadiri Allahumma. Orang ni kenapa jangan sengibah kula kelak ikawal bi Bapak Mansur ki gara-gara sengawal ni ke Bapak Kapolsek make Khalil Yasin nikah aman ada ring bengal nekuk gula benih takut ke gula takut ke saya seragaman coklat gula bener mbian entar ka sorbeja sampian entar ka sorbeja ni kata aheleman salah tak aheleman sepeda blong sepeda kosong ka sorbeja tak aheleman sepeda na kosong bahaya apa tak bahaya kira-kira mun temu polisi tangkep napa dia tangkep keng mun sing awal Kapolsek ko benyar keng mun sing awal Bapak Mansur kawal tragi ka sorbeja embian make sepeda na blong pian make ta helman di polisi Suramadu tak kira tangkep mbian ka sorbeja mbian tak kira yambe beni takok ka sambian takok ka sing awal jo ni kasi ko jak dekengan ni pusat ni ka dekengan pusat dadi napa jang beureng orang ni ka napa jang kancana orang ni kenapa jang sek ke beureng mbian muna bereng bon polisi make sampian ni kasalah tako orang kesampian muna bereng polisi orang ni kamu na bereng ben maling make tak ngico curigai orang ni kamu toju ben kiai make tak ibri berkat yang kai gedeng kiai na kilo nyambuk sinoro abi empak tina kula benajunan reng sa biasa keng mun norok ke hariri budian ke hariri selamat kula benajunan pakun salah. Jadi napa jang saya kesareng, napa jang saya torok. Kula sering cerita kuda ni ketuman macet Mekasen mobil cekak, pak iko ni 6 bulan. Kula pa masuk kula 6 bulan nah. Mobil lain na cekak kapi mobil kula lebat. Me tak lebat tu 6 bulan. Cak jang orang mayit. Sebede dalam almarhum dia. Kojok tak kok kula buk. Ya Allah, kula ngalak tasbih apa selo iba cak ajak karo tuana Petra selo iba cabi kula. Membaca kapi Allahumma odi ya Allah. Allahumma odi, Allahumma odi, Allahumma odi. Alhamdulillah, selamat depak karo ma odi ongku, Bu. Beni orang ngani kala maksud. Jadi saya ceramah marinya ku jerang kong ngaku abi kakek. Jadi kula mikir oleh wahyu. Jadi gula mikir, jadi orang ni kenapa cang seetoro? Holilia sina tak parat tuh. Holilia sina ni kemake lapah ngelaksona de rumah orang tak kena nyimpang. Keng ketika aube ke mobil ambulan ikhawale paleban. Pada esena holilia sin. Jadi manusia ni ternyata napa cang seiki betina. Maki orang berak lauk di banyak tu sebanyak kelero. Keng mun singe be orang parat tubuh dan kehadiri kula benajunan pakun selamat. Kula benajunan pakun pecerah. Kula benajunan pakun teka hajat. Mangkana sehingga cak ape sadari kiai, cak ape sadari guru. Cara nak sampung kalaban panapah biddu'a tua aki guru ben kiai nikah. Tua aki ajunan sa tua aki cak pon ki buru. Hakikat tebeni kiai sa tua aki selamat.
kula benajunan sing ampun selamat kalaban atua aki kiai kaula benajunan bekal selamat amin Allahumma amin Allahumma mantar selamat kapi amin mantar pada pecera kapi amin terpada teka hajat kapi amin. Bapak Ibu hadirin saya muljaki Allah tahun datang entare pole para mingak makin nikah lembian ni kan benih margana kula kan king margana kan nikah sepenting mun kula siapa cek lo itu murid cek masuk surga kepe bentahun siap bentahun hadir rame boleh ke sini kah siap siap bentahun entar rame boleh berdeban makin siap mantar bi Allah papa kuna istiqomah ni kah mantar papa kuna rame ngak ni kah amin sehingga kemudian kau lebih najunan ni kah masuk surga arung perengak makin Allahumma kama farrahtana fi hadhihi dunya fafarrihna fil akhirah amin ya Allah akad dia papolong akleen ngak mangken papolong aki pakeleen boleh budian i akhirat manter tak karo jemper ikatetang manter kaula anjunan apolong jemper budian i akhirat sehingga kaula benajunan sedaja bekal masuk swarga Allahumma lebih-lebih mangken ke tempat ke bulan muljah tua kaula anjunan bi Allah bekal paringi kalaben teka hajat tua kaula bekal paringi kalaben lekas manter sedaja selamat dah manter sedaja bercerah manter sedaja masuk swarga Allahumma barik lana fi rajabah amin wa sya'banah amin wa ballighna ramadan ya Allah pabarokaki bulan Rejab wa sya'banah pabarokaki bulan Rebah wa ballighna ramadan umur kaula setaja pada paaki kapasaan setaja sahadir menterda pak kapasaan setaja sahadir menter tak saya amun tak teke apa sa bulan Ramadan sataja sehadir manter tak mati amun tak tega apa jeng terawih bulan pasah sataja sehadir manter kita mati amun tak tega apa jeng telas Idul Fitri marina apa jeng telas mate kok marina apa jeng telas manter pakuna lanceng ngomong manter ki nanya apa ali beli pasaan ki keng yap siap makin ni ke bulan 4 ini kalau pedebik lambe yu lambek ni ke orang osom sakit makin ni ke tak sakit mati jawab badan gini men jawab badan
Kula saya ambum bian mak lea juga badan. Alhamdulillah pan kula ambum bian saya akan doh. Orang akan de ketika adzan niku buk tak enak kerena tak segeresa tapi bahayanya cek rajana. Orang si ampuakan de ketika adzan nika mate kafir. Makanya makin pengajian kiai pakunambu. Pakubi ulama yukhsha ala khitami man takallama halal adhani au asa muslimah. Au aqqa aslan au ta'ata khamra au istakhaffa fi sholati amra. Orang menggunakan ketika adzan nika mate tak nibe iman. Makanya tak langkong mun tempona adat kegiatan apa saus ambu sabak geluhi. Sambian tempona dekan de mun adzan ambu geluh jawab geluh torok bunte. Sambian tempona niku TV berita pak seruna adzan pate TV nah. Mun TV na lo pate nah. Pengkira remote kasebedegem bermik asilang kasemun pecet TV na tak mati keng suara na tade nyaman na silent nggih ditimban tempo na adan sampai tempo niku TV pas adan pemirsa telah terjadi kebakaran di rumah sakit Bangkalan pas adan oleh karena itu kita jadi mun tempo na adan sabek gelu kegiatan torok bunte adan nih Allahu Akbar cara najawab torok bunte Allahu Akbar sini Allahu Akbar sini kah insyaallah mun ketetang ini kan torok bunte kapit lagi Allahu Akbar allola asar kana kok kilo atana hahaha kecuali hayya 'alas shalah opo hah iyo kau masih gadis atau sudah janda apa? Oh pon jadi pun tempona adan tak langkong hu lekuk cek kante ki jadi mun tempon adan pot ternampian kante mun adan soro ambu gelu ambu cek enger apa orang seakan de ketika adan nika mate suul khotimah mate dalam kebadan iman nika ngalto nah aku na cek gempang keng bahaya na cek raja nah mantir selamat dah amin pon beli boleh kabab masalah almarhum ki hadiri dak remma cara na asampung ke kiai As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas al-Maliki Adabu silatu ma bainana wa bainat tullabina qiraatu awradina tanda ce alumni santri pakuna sampung ben kiai situng os mau sandikir-dikiran amalan-amalan sidi kiai pakun eba dua wad du'a ulana ben atu aki dak ka guru dak ka kiai cepon Sayyid Muhammad tang santri jak sampung kangko mun kok pakun itu aki empian mun maria bajang tu aki kuruna tak usah cak Arab cak make cak Arab pun malaikat lo kira para cajo potongan tak ngening ya kecuali empian lakarlah abid Mekah selake abid Mekah binin abid Mekah nyaman sekali mun pada tukang cak Arab mun atokar laki bini ro cak Arab kebi jadi bi tetang kenyang ku istighosah tahu sembian teman ya Allah dan kula nyoon da ajunan tuan guru batan kaula kiai hariri angka aki derajat ialam berzah sadi katok ni gila cukup ya marin bah doa selain ya Allah abdi na nyoon ya Allah laki kula jak babini Allah kinta kuat sak jadi segala minta ni minta pabenya
keng salah situng dari tuan ajunan cek kalau pai guru ni kedua aki karena ketika ajunan ni kedua aki guru tanda sampian ni sambung pakun kelaban kiai manter sekak dinto bedena amin Allahumma. Demikian segala info. Korang ngabit terus ya abit mayu minta kamunya koceng kini ngita kakek bu dan gula ki ngalia kapan debah berde asar titik edeng thank you bu orang nguncang tibi saya kayak ngampung kaki Sarifuddin patai bagi mulai kok kenapa kau sombongan bu bagula nih kak nguncang gula tak usah pakai biaya nguncang gula nih kak tak usah beri berkat tak usah song ke mepes lah beri janda telok gula tak jadi maklai pada teka hajat pulang ki ngalia ke benda bah manter saya pada pak dan gula jadi semangat sampian untuk hadir pentahun kan toh jadi semangat untuk pengguna sambung kalaban kiai amin jadi pentahun sombongan pole entar polehi ini kan alumni cepon nyumbang kapi lagi beda saya nyumbang lako beda nyumbang pese beda nyumbang beras beda nyumbang mikir beda nyumbang manglo alako tak alako entar manglo di jauh nah beda sudah iya mantar pada umat selamat amin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi, bila di ketetang ada janda pirang saya mau menikah lagi. Akhiran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma taqabbal wa awsil thawaba ma talawna wa ma qara'na wa ma amilna hadiyah ila hadratin nabina wa ila jami' arwahi abaina wa ila hadratil marhum Kiai Hariri Barmawi wa usulihi wa ila hadratil marhum Nyai Hajjah Khairiyah wa usuliha wa furu'iha Allah wa ila jami'i man intasaba ilaihi ma indal kubur. Allahumma in kanu muhsinin fazid fi hasanatihim wa in kanu musii'in fatajawaz an sayyi'atihim. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika bi karamati Kiai Haji Hariri an taj'alana wa jami'al hadirin wa jami'al alumni an taj'alana wa jami'al hadirin min ahli salamah wa min ahli jannah wa adkhilna jannata ma'an nabi wa ma'a Kiai Haji Hariri ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.